Zebra. Nazwa stosowana na określenie ssaków z rodziny koniowatych, charakteryzujących się obecną białych pasów na czarnej sierści. Zwierzęta te należą do rodzaju Equus. Do zebr zalicza się zwykłe trzy gatunki z licznych podgatunków. Zebra stepowa, zebra równikowa, zebra sawannowa, zebra damarska, zebra pręgonowa, zebra równinna, zebra kwagga, zebra pręgowana, zebra górska, zebra namibska, zebra hangmanne, zebra przylądkowa i equus zebra. Integrated Taxonomic Informatics System grupuje zebry wprowadzający Hippotigris Smith od 1841, dokując z nim także Equus harmannae, Matthiae od 1800 do 1898. Taxon, który przez Managa Spears of the World oraz opublikowację Polskie Nazewnictwo Ssaków Świata Muzeum i Instytutu Zoologii PAN w Warszawie jest oznaczany jako zebra namibska, Equus zebra hangmanne, pod gatunek zebry górskiej. Początkowo wierzono, że zebry mają białą sierść z czarnymi pasami, ponieważ niektóre zebry mają białe podbrzusza. Badania embriologiczne spowiodły jednak, że kolor tła zwierzęcia to czarny, białe paski i brzuchy są dodatkami, powstałymi wskutek różnych czynników. Zebry żyją stadnie na trawiastych terenach Afryki na południe od Sahary. Dziękuję za uwagę. Proszę subskrybować oraz dawać like pod tym filmem i do zobaczenia.